Timoruan Ida, o inicial AA, desconfiava abuso sexual bala barik minoridade e a província Bali, Indonésia. Caso desconfia abuso sexual, o Timoruan, o inicial AA, a surla barik minoridade tinansia. Família vítima ina aman e a Bali, Indonésia, o suspeito na família, a tuba resolve e a consultar o Timor-Leste e a Bali, Indonésia. Caso abuso sexual envolve Timoruan ne, acontece ia lorong sia fulan marsu ia Bali, Indonesia. Ia acontecimento ne, vítima ne inang aman sentila contente ho halok Timoruan, nebe komete, tambane inang aman husi vítima ameasa Timoruan, koko atu estraga suspeitu ne vida. Tambane suspeitu ne decidi halai husi Bali bakupang, ho di continua frontera batugade Maidili, ia mataduru, laho pasaporte, tamba familia vítima prende tia estudante ne pasaporte ia Bali. Depois de acontecimento, né, família ou inan ou aman ou si vítima nebe que sira hela besik malu hanesan vizinho, ou situação nebe que sira enfrenta, sira koko atu halo asaun asalto hasuru itania cidadão nebe que naran oina menciona, estudante nebe que oina naran menciona, então itania sira itania estudante idane halo ni esforzo e depois nia husi Bali e depois nia diretamente mai iha kupan e depois to iha kupan nia liu nia tama liu mai Timor liu husi dalan ide ilegalnya ita halo proseso na ita halo na proseso de identificação bania claro que a vítima iha fatin selu vítima iha nasaun selu fatin acontecimento mos ia na saun selo. Situação ne be que itania estudante, itania cidadão ne enfrenta maka inan ho aman usi vítima ne, to agora to hini to ohini ta fo informação ne dane, sida sedau halo keisa formal ba iha autoridade Indonesia ninian. Mai be atu hatete kata claro que iha loron acontecimento ne kedas sira halo ona keisa formal ba iha itania consulado Timor Leste nian nebeke destaka iha Bali. Suspeitu nebe makhalo identifikasaun, polisia la deten iha sela, tamba kasu ne akontese iha Bali, Indonesia. Napoleon Xavier, Anisetu Leite, GMN.